Unboxing Oppo A92 ya. A92. Berapa Bas? 4 juta 37 sama ongkir. sama ongkir. RAM 8. ih ngeri. Oppo termasuk bagus juga loh Bas kameranya loh. Iya, 42 MP apa 48. Tiga berapa guys? 39. Hah? 39 ya, notanya 39. Ya iku nih. Nawar buat sampean. Akan ada di apa namanya? Di aplikasinya itu 3560 berapa. Tapi di sini memang 399. Buat apa maksudnya? Nah, karena mungkin ini karena di Jakarta lebih murah mungkin. Segel masih segel. Yo, Bukannya dari sini nggak? sinilah. Kan ada tandanya nih. Nah, jangan terima kaki jika rusak. Enggak deh. Ya. Nah, ini. Mau jatuh Bas. Wih, mantap. Gimana bukanya? Tarik ini. Iya. Nah, Betul. nih fiturnya dapat apa? Akun baca, hands free. Hands free juga dapat ya. Biasanya nggak dapat nih, dapat. Oh, dapat deh. Ya apa deh? Saya beli. Lengkap ini. Ya, lengkap ya. Ini bisa langsung dinyalakan kira-kira nih, Mas? Bisa. Oh iya, support nih, support chat buat ini. Pecah 8 giga kan? Iya. 48 MB. Nah, langsung ngecek rame kan. Oh iya, 8 GB. Masih bisa dinyalakan ini, Mas? Bisa. Nyalakan atur. Biar tak unggah di akun ini kan, YouTube. Ada YouTube-nya, Mas? Satunya ininya. Ya, sekarang dapat ini ya. Handset. Iya. Biasanya enggak. Ininya 2 nih. Silikonnya. Oh enggak sih, satu sih. Biasanya enggak. Pokoknya
makanya HP di Indonesia nih. ini rekamannya cukup. Hmm? Rekamannya cukup. Belum gue coba deh. Tapi ada yang lecet ya. Bagus juga. Bagus ya. Unboxing HP ini kebalik-balik. Ini kartu garansi nih ya. Hmm. Iya, ada bisa bayar kartu garansi. Mantap oh nih tak sambungin wifi sos. Hmm. Itu aja